Ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Julius Makau Malombe, nĩwakathĩĩa mũtiũko ayasya nĩ vinya mũseo wa kũete mawalyũko nthĩnĩ wa makaũntĩ. Ayasya kana vai mũndũ waĩlĩte kũũvũthya na nĩ ĩtambya ĩseo yĩla yaĩlĩte kũatĩĩwa. Aineenea kũũya Homa Bay nthĩnĩ wa ũmbano wa mũtiũko, Malombe nĩwaelesya matunda ma ũĩmi, ũiiti, kĩw'ũ na maũndũ aingĩ maseo sektanĩ sya vata. Ayasya kana mũvango nũsyaĩte matunda manene kwĩ mwene nthĩ na kwĩkĩa vinya ũtongoi wa ndũanĩ. Onesmus Kyalo na maũvoo. Kumana na ũmbano wa silikalĩ sya kaũntĩ ũla ũendeea kaũntĩnĩ ya Homa Bay, atongoi kĩvathũkany'o ma silikalĩ isu nĩmakathĩĩe ũthũkũmi wa silikalĩ sya kaũntĩ ila syambĩĩsye myaka 12 mĩvĩtu. Ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa mangavana ala mambĩlĩlye silikalĩ sya kaũntĩ, nĩwaweta kana silikalĩ sya mĩtiũko nĩsyalyũlĩte vanene mĩkalĩle ya ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ. Devolution imesaidia kaunti letu sana na imesaidia nchi hii sana. Kwa mfano, kuna sectors ambazo they are almost fully devolved. One of them is agriculture, the other one is health. We have water is also devolved. Agriculture imeendelea sana. Kitu kimoja sisi tunasema kama counties na kama Kitui, ni mkulima ni yeye anaweza kufanya mambo ya agriculture. Serikali ya county ama ya national government haiwezi kulimia mkulima. Kile tunaweza kufanya ni kusaidia mkulima kwa kumupatia knowledge, na ikiwa kuna technology new, tunampatia. Ngavana Malombe nĩwaweta maendeeo manene katĩ wa mĩvĩa ĩla ĩnenganĩtwe kwa kaũntĩ vyũ ta ũla wa ũĩmi na ũiiti, vala waweta vena mafanikio mĩvĩanĩ ĩsu kumana na ũthũkũmi wa silikalĩ sya kaũntĩ. Kitui County ndio ina the highest number of health facilities in the Republic of Kenya. We have 319 health facilities. Na kwa wakati huu tumeshajenga health centers katika kila village. All the 247 villages, tulikuwa na 34 villages ambayo hakukuwa na facility yoyote, na tukasema because we believe in equity, usawa, maendeleo ifike kila pahali. Tukaongea na county assembly yetu, tukaweka pesa na tumeshajenga. Kile tunangojea sasa ni kuandika wale ambao watakuwa wanafanyia kazi huko, hasa nurses, sometimes in some cases clinical officers, na tunakuwa na watu ambao watafagia huko, wengine ambao wanachunga huko. Malombe aweta kĩĩ kavindanĩ kala ũkũthũimaa kĩvanda kya silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui, vala kĩkwonanasya ũthũkũmi ũla silikalĩ ĩendeesye nthĩnĩ wa ũmbano ũũ wa silikalĩ sya kaũntĩ wa mwaka wa 2025. Katika hii devolution conference tuna exhibitors tisa. Tuna wale wanatengeneza vitu vya mbao, na ziko hapa zinanunuliwa sana na watu wengi. Kuna wale wanatengeneza sunflower. Sunflower inakuwa inapandwa kule Voo. Voo is in Kitui East. The promise of devolution can only be fully realized if both the national and county governments work in close partnership, grounded in mutual accountability and prudent financial management. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Homa Bay, nĩtawa Onesmus Kyalo.